Nuestras fuerzas no tardarán en estar listas para marchar, aunque aún no sabemos prácticamente nada de esa tierra extraña a la que ha huido Illidan. Esta tierra se llama Lordaeron, Maiev. Es la tierra natal de la alianza que nos ayudó en la batalla del Monte Yal. Me han dicho que sus reinos, tanto humanos como elfos, fueron consumidos por la plaga de los no muertos. Estos bosques han sufrido profundamente. Tengo que dejaros un momento. Me adentraré en la espesura e intentaré entrar en comunión con la tierra. Mientras tanto, nosotras intentaremos localizar el rastro de Illidan. Espero que ambas os centréis en vuestra tarea. Podréis resolver vuestras diferencias cuando hayamos encontrado a mi hermano. Por supuesto, Sandor. Será mejor ponerse en marcha. Esto era un campamento de la Alianza. El ataque ha debido de ser reciente. Extranjeros. No parecen ser no muertos, pero... Ishnu Alá, elfas de la noche. Soy el príncipe Cael'thas. Tengo que reconocer que me sorprende ver a vuestra raza aquí. No conozco vuestro objetivo, pero temo que, en esta tierra maldita, solo hallaréis oscuridad y muerte. Ishnu Daldiev Cael'thas. Yo soy Maiev Canto Sombrío, y esta es Tirán de Susurravientos. Estamos dando caza a un poderoso demonio que ha llegado aquí hace poco. Qué curioso. No sé nada de ningún demonio, pero algo ha debido de irritar a los no muertos de Dalaran. Han estado acosándonos día y noche. Estábamos a punto de abandonar este puesto y buscar refugio en la otra orilla del río Aremas. Os prestaremos nuestra ayuda, joven Cael'thas. Espera, no tenemos tiempo para eso. Quizás cuando tu gente esté a salvo, podrías ayudarnos a cazar al demonio que buscamos. Sería un honor. Escucho la voz de Elune. En el nombre de Cenarius. Anudora. Se hará justicia. Estoy despierto. Estoy despierto. Espera. A tus órdenes. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Por la justicia. Yo acabaré la caza. Por las vigías. Por la justicia. No puedo esperar La más. diosa llama. Que así sea. Inmediatamente. Inmediatamente. Como desee la diosa. La caza espera. El culpable sufrirá. Hemos de darnos prisa. ¡Asalféradas! Asetoraman. Por Elune. Que así sea. Espera. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Se hará justicia. ¡Los no muertos atacan! ¡Hay que proteger la caravana! No temas, Cael'thas. Nuestros gigantes monteses son perfectamente capaces de encargarse de esa escoria. Su piel rocosa es prácticamente inmune a sus torpes ataques. La caza espera. Por supuesto. Por supuesto. Estamos perdiendo el tiempo, Tirande. Deberíamos estar buscando a Illidan. Esta gente necesita nuestra ayuda, Maiev. Sus hermanos nos ayudaron a combatir contra la Legión. Tenemos una deuda con ellos. ¡Asalféradas! ¡Están atacando la caravana! Escucho la voz de Elune. Hemos de darnos prisa. Por la justicia. Se hará justicia.
La caza espera. Yo acabaré la caza. La diosa llama. Por el Une. Hemos de darnos prisa. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Asetora. Hemos de darnos prisa. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Alguien amenaza Se los hará bosques. justicia. Se acerca el final. Ah, un campamento de mercenarios. Podríamos contratar a algunos para ayudarnos, pero tendremos que usar algo del oro que tenemos escondido para pagarles. ¿Habéis escondido vuestro oro? Estamos librando una guerra perdida. Los no muertos ganan terreno cada día. Es necesario que mantengamos nuestros bienes escondidos, aunque accesibles. Tenemos alijos escondidos por todo el páramo. Iremos a buscarlos por vosotros. La caza espera. Yo acabaré la caza. Se acerca el final. El culpable sufrirá. No puedo esperar más. Este es el momento. El culpable sufrirá. ¡Más no muertos! ¡Defended la caravana! Asetora. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Se hará justicia. Hemos de darnos prisa. Este es el momento. Aquí estamos perdiendo el tiempo. La caza espera. ¡Proteged la caravana a toda costa! Se hará. Aquí es donde Caelzas enterró su oro. Hagámonos con él. No puedo esperar más. La diosa llama. Hemos de darnos prisa. Se acerca el final. Nuestros guerreros están Yo combatiendo al acabaré la enemigo. caza. ¡Más no muertos! ¡Defended la caravana! Escucho la voz de Elune. Como desee la diosa. Que así sea. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Que empiece la matanza. Que empiece la matanza. La caza espera. Ahora mismo. Anudora. Tenemos poco ¿A quién tiempo. quieres matar? Hemos de darnos Tenemos prisa. poco tiempo. ¡Están atacando la caravana! Este es el momento. Por las vigías. ¿Dónde he de golpear? Aquí estamos perdiendo el tiempo. El culpable sufrirá. ¿Qué quiere? Se hará justicia. La diosa llama. Hemos de darnos prisa. Se acerca el final. Y chuta.
Se hará justicia. Más no muertos. ¡Defended la caravana! La caza espera. ¿Quieres guerra? Voy al lío. Aquí estamos perdiendo el Nuestros tiempo. guerreros están combatiendo al ¿Alguien enemigo. amenaza los bosques? Espera. La caza espera. Este es Ase el momento. Toraman. Se hará justicia. Se acerca el final. El culpable sufrirá. Yo acabaré la caza. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Yo acabaré la caza. Espera. A tus órdenes. A tus órdenes. A tus órdenes. Espera. Espera. Hemos de darnos prisa. Se acerca el final. No puedo esperar más. Este es el momento. Por las vigías. El culpable La diosa sufrirá. Se ¿Alguien acerca amenaza el los final. bosques? Escucho la voz de Elune. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Ase Toraman. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¡Asalcéradas! Por la justicia. Pararemos aquí para aprovisionarnos. Por desgracia, solo me quedan unos pocos guerreros. La plaga nos ha diezmado estos últimos meses. Caelzas, ¿dónde están tus hermanos los elfos nobles? ¿No combaten a los no muertos igual que vosotros? La plaga devoró nuestra antigua patria, Cuélzalas. La estirpe de mi pueblo, antigua y orgullosa, está casi extinguida. Los pocos que quedamos nos hacemos llamar elfos de sangre como homenaje a nuestro pueblo asesinado. Lamento la muerte de tu pueblo, Caelzas. Pero no puedes permitir que la ira y la desesperación envenenen tu corazón. Aún puedes liderar a tu pueblo hacia un futuro mejor. Se hará justicia. Por las vigías. ¡Están atacando la caravana! La diosa llama. Escucho la voz de Elune. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Hemos de darnos prisa. ¡Más no muertos! ¡Defended la caravana! No puedo esperar más. Yo acabaré la caza. Tayuaniwanga. Me encantaría. El culpable sufrirá. Se acerca el final. Este es el momento. Se acerca el final. ¿Alguien amenaza los bosques? La caza espera. La caza espera. La diosa llama. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¡Están atacando la caravana! Se hará justicia. Yo acabaré la caza. Ase Toraman. Hemos de darnos prisa. Este es el momento. El culpable ¿Alguien sufrirá. amenaza los bosques?
Escucho la voz de Elune. Más del tesoro de la Alianza. Cojámoslo y vayámonos. Estoy desviado. ¡Están atacando la caravana! No puedo esperar más. Este es el momento. Se acerca el final. ¿Alguien amenaza los bosques? Escucho la voz de Elune. Aquí estamos perdiendo el tiempo. No puedo esperar más. La diosa llama. Inmediatamente. Asetoraman. La diosa llama. Tú céntrate. ¿Qué mirar tú? Nuestros guerreros Escucho la están voz de combatiendo al enemigo. Se hará justicia. Mi fuerza es tuya. ¿Dónde he de golpear? La caza espera. El culpable sufrirá. Yo acabaré la caza. Se hará justicia. La caza espera. ¿Alguien amenaza los bosques? Aquí estamos perdiendo el tiempo. Escucho la voz de Elune. Asetoraman. Hemos de darnos Que prisa. así sea. La diosa llama. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¡Están atacando la caravana! ¿Alguien amenaza los bosques? Por supuesto. Se hará justicia. La caza espera. Hemos de darnos prisa. El culpable sufrirá. Hemos de darnos prisa. Este es el momento. Yo acabaré la caza. ¿Qué quiere? La caza espera. Escucho la voz de Elune. Y chuta. Se hará Nuestros justicia. guerreros están Este es uno de los últimos lugares que aún resisten a esta orilla del río. Descansaremos aquí un tiempo y reuniremos refuerzos. Estamos en una encrucijada, camaradas. Hay un camino más corto hacia nuestro destino, pero nos acercará peligrosamente a un bastión de los no muertos.
El otro camino es más seguro, pero tardaremos más en cruzar el río. Ambos caminos serán peligrosos de todas formas. Elijamos rápido y continuemos. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¡Más no muertos! ¡Defended la caravana! ¿A quién quieres matar? Concéntrate. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Se acerca el final. Yo acabaré la caza. El culpable sufrirá. No puedo esperar más. Este es el momento. No puedo esperar más. Yo acabaré la caza. Se acerca el final. ¡Proteged la caravana a toda costa! El culpable sufrirá. Yo acabaré la caza. Se acerca el final. No puedo esperar más. Este es el momento. El culpable sufrirá. No puedo esperar más. Se hará justicia. ¡Asal Féradas! La diosa ya. ¿Quieres guerra? La caza espera. Yo acabaré la caza. Asetoraman. ¿Alguien amenaza los bosques? Como desee la diosa. Por el Más oro enterrado. Ayudará mucho a nuestra causa. que así sea. La diosa llama. Por el Lune. Como desee la diosa. ¡Más no muertos! ¡Defended la caravana! Espero que merezca Que la pena. empiece la Escucho matanza. la voz de Elune. Inmediatamente. Hemos de darnos prisa. ¿A quién quieres matar? Se hará justicia. Hemos de darnos prisa. ¿Alguien amenaza los bosques? Aquí estamos perdiendo el tiempo. El culpable sufrirá. La caza espera. Este es el momento. Asetoraman. Por el Lune. Que así sea. La caza espera. Escucho la voz de Elune. Hemos de darnos prisa. Por la justicia. Asetoraman. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. ¿Alguien amenaza los bosques? Inmediatamente. Aquí estamos perdiendo el tiempo.
Se hará justicia. La diosa llama. La caza espera. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Asetoraman. ¿Qué quiere? Hemos de darnos prisa. Por la justicia. ¿Alguien amenaza los bosques? Se hará justicia. ¡Proteged la caravana a toda costa! Nuestros Escucho la guerreros voz de están Eloy. combatiendo al enemigo. Se hará justicia. La caza espera. La diosa llama. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Se acerca el final. Asetoraman. Hemos de darnos prisa. El culpable Escucho sufrirá. la voz de Elune. Este es el momento. Se hará justicia. La diosa llama. Hemos de darnos prisa. ¿Alguien amenaza los bosques? Como desee la diosa. Nuestros Alguien guerreros amenaza los están bosques. combatiendo al enemigo. Asetoraman. La diosa llama. Escucho la voz de Elune. La caza espera. No puedo esperar más. Ahora mismo. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¡Proteged la caravana a toda costa! Asetoraman. Se hará justicia. La caza espera. Escucho la voz de Elune. La diosa llama. Hemos de darnos prisa. ¿Alguien amenaza los bosques? Aquí estamos perdiendo el tiempo. Hemos de darnos prisa. No muertos voladores. Tenemos que encontrar la forma de repelerlos. Se hará justicia. La caza espera. Se acerca el final. Y chuta. ¿Quieres guerra? ¡Proteged la caravana a toda costa! Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¿A quién quieres matar? ¿Qué quiere? La caza espera. Aquí estamos Y perdiendo chuta. el tiempo. Hemos de darnos prisa. Este es el momento. Yo acabaré la caza. No puedo esperar más. ¿Quieres guerra? Me encantaría. Se hará justicia. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¿Necesitas algo? La caza espera. El culpable sufrirá. Asetoraman.
Inmediatamente. El inventario está lleno. Hola. ¿Alguien amenaza los Tómate tu bosques? tiempo. Se hará justicia. Hola. La diosa llama. Hemos de darnos prisa. Escucho la voz de Elune. Que así sea. ¿Quieres ¡Más guerra? no muertos! ¡Defended la caravana! Escucho la voz de Elune. Aquí estamos perdiendo el tiempo. La diosa llama. ¿Alguien amenaza los bosques? Asetoraman. Escucho la voz de Elune. Que empiece la La matanza. diosa llama. Por Elune. Como desee la diosa. Se hará justicia. La caza espera. Se acerca el final. Se acerca el final. ¡Proteged la caravana a toda costa! Y chuta. ¿Qué quiere? ¿Quieres guerra? Di hola a mi amiguito. Tú, Váctula. Yavanavavatatu. Ova. Como dijo Jack el Destripador, vayamos por parte. Ah, me encanta. Sigue así. ¿A quién quieres matar? Se hará justicia. El culpable sufrirá. No puedo esperar más. Este es el momento. Yo acabaré la caza. La caza ¿Alguien espera. amenaza los bosques? Aquí estamos perdiendo el tiempo. Este es el momento. Hemos de darnos prisa. Yo acabaré la caza. ¡Están atacando la caravana! El culpable sufrirá. Aquí estamos perdiendo el tiempo. No puedo esperar más. Se acerca el final. Se acerca el final. Yo acabaré la caza. Asetoraman. La caza espera. Ah, la aldea piroleña. El río Arebas está justo detrás. Algo no va bien. Sí. Quizás deberíamos mantener la caravana en movimiento. ¡Maldita sea! Nos estaban esperando. ¡Proteged la caravana a toda costa! Son innumerables. ¿Alguien amenaza los bosques? Como desee la diosa. No dejan de venir. ¿Qué quiere? Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo.
Aquí estamos perdiendo el Así tiempo. Toraman. Se hará justicia. Los hemos hecho retroceder, pero se acerca una segunda oleada. Nos queda poco tiempo. La caravana no sobrevivirá a otro asalto. Caelzas, sigue avanzando con la caravana y cruza el río. Yo me quedaré atrás y protegeré el puente. Es muy noble por tu parte, sacerdotisa, pero no eres rival para una fuerza tan grande. La diosa es mi escudo, celadora. El Une me dará fuerza. ¡Funciona! ¡Los está conteniendo! Diosa misericordiosa. Tenemos que darnos prisa si queremos salvarla. La corriente la llevará directamente al corazón de las tierras de los no muertos. No, Caelzas. Tirande es un soldado. Conocía los riesgos que corría. Tenemos una misión más importante que cumplir y no tenemos mucho tiempo. Ahora tu gente está a salvo. Cumplirás con tu parte del trato y me ayudarás a cazar al demonio que busco.